Welcome to my new vlog. Te ecche benne ami ekkena morning gocche oi. Benne bolte oi sokkene 7ta bacche. Te ene do normally mane thanda pocche duri bare no nigili oi. Te ecche ekka bare nigili di ai ye di maiji. Te jebonge ai ikkunu ekkena pode pode berebongoi. Mujungedi degor siyen ole boys hostel an, siyen ole supply, siyottun supply ejede ai. Te ye ei pottan ole Krishna Tila indi mane shortcut jei parede ai. Sindi jer, te ama vlog-ko loge thago. And hi de jani hoi, aja gorong tomar gom lagibo. Hello guys, edan ago bekkune, aja gorong bekkune gom ago. Te ecche ami aro ecche ei pode pode berelli. Di maiji. Tara do gorot agon. Nei. Boroi hede. Boroi hede. Gecchek. Hoi dega de. Mo alsunittun alsi utte, ikkunu te horot utte, ikkunu jebongoi. Hudu jebongoi ho? Bidi. Gorot ho. Gorot ho de. Bidi. De, one, two gun ho. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Te ye viewers, gorot lungei tarare murigun doi dai. Te iyen helle ekjone amare pide dokke sigun bare degi. Te ei se, siyenot, siyot o dud elo, te aro ekka mui dud mix guri dinedi tarare dong hebatte. Te tara ikkunu hebak, te hanar poredi mui do jemmoi aro mo hamot. Bhat rano, ton rano. Te viewers, daily je routine, morning guri gurai do ecche oi. Te ye ikkunu aro bhattan rana arambo gocchonge. Iyot ole bigun bajem ibot. Te iyot ole holattur bigun aro alu dinei mix guri raninne ai. Te viewers, ami benne do ja hana tana guri gura jar jer jere hamot jeyonnoi. Ekkunu ami bekkune gadi ecche oi. Ei ibeyo gatte goi. Te jemon nuo dress pinne. Te iyen yo gatti. Ei na, ei na. Dusto muti. Te tomare aro ekkan hoda no hong, te ingile do bari mela heye oi. Te melat jeyong, pinona di pinnong, ene toyong, pinona di pinnong, ene toyong. Te ekkena rod habebatte pinonanire sado ugure jeyede ai, te sado ugure jei jai. Te ei pinonanire rodot dongor loi. Te bekkani rodot dim, rodot. viewers, sinon hani hani rodot di dai ami sinire ei siyot oi bacche roye. Dhorina 10-20 minute sidikke oi obo, karon sado ugure betela boyer. Boyere ar do iyeni dore ono pinon, rodot gonge do duriyanot hundi hundi uri puribogoi, tar ono thik nei, aro te bacche thenei de mane anne de ai. Ei, te mui tomare ekkan ekkan guri degong. Bej do nei, te je ai dokkani age tomare degong. Ei. Iyen do common, iyen ole amar traditional jehetu bekkunor oi thai. Iyen mui jokke graduation no obo parapang, class 12-ot jokke porong, sokkene more hini dede baba. Ei se pinon ebo agede ai. Balok bojor oye. Ei. Te iyen ole arokkan. Iyen common, bekkunor age. Te iyen ole arokkan. Iyeno common, iyeno bekkunor age. Te iyen ole mo sodor bocche loi mor ekkan pinon elo, te exchange gocche de ai, te hotte mor do sidikke ei se hadiyan. Iyen ole arokkan pinon. Iyen ole mui jokkene mo huddubo dagi de thedung, mane hakka dagi de thedung. Te mui MA ses goronor poredi mane tara idu royong oide ai. Te sokkene hi de jani hoi mui cosmetic-o bebsa guri dong. Mane Agartalattun ani unai lipstick, kajol, nail polish. Te siyeni ani unai jidukkun tenga mane lab gocchong, ei se tengagunnoi ei pinonan hinnonge. Te bekkun mui no dong parapang, te more hakkiye help gocche. Te dijone milinei loye de ai. Te more ekko blouse loi de aro. Oi, more aro hor, ar koto ki dekte hobe bile. Ei se pinonan. Holi dide go. Janale se pinonano hadiyan. Ei se. Iyeno hub lamba. Ojar age. Te tomalloi balokkon hi de jani hoi mo pinon hadiyani rodot dongoi annongoi sugeye siyeni mane share gocchong. Te tumi mone no goccho abar siyeni mui bijibatte degangor, siyeni mui no bijim, not for sale. Siyeni mor nijor, siyeni bijile mor nijor oi no debo. Te senotte hongotte ai. Balok dinor je pinon hadi no hinongor ar. Te aro judi hinonge ai te tumi deba. Te ecchette mo video bo iddur oi. Te aja gorong tomar gom lagge. Aro next.